sempat berantem dengannya. Dan kamu kalah? Iya. Berani juga kamu ya, melawan seorang copet. Yuk, kita. Gimana, udah mendingan? Lumayan, tapi masih sakit. Coba, Bang. Gini. Pulang ya? Bang, Bang Jaka. Es, hebat ang eh. Siko ang. Ye, kini jadi anggota den ang lai. Weh, banyak pitih, preman. Pesta. Pesta. Hebat ang eh. Mantap. Bagus. Selamat bergabung, kawan. Ini pasti perbuatannya Bang Jaka. Sialan, kagak diangkat lagi. Lu anggota Jaka kan, ha? Ndak awak, Bang. Di mana Jaka, ha? Ndak tahu saya, Bang. Aku lo. Ndak tahu. Wah. Dia salah, Bang. Hah? Tenang dia. Jaka! Manga juo ang ka siko lai? Jan lai ka diusia dari rumah. Ado ndak ado ka dianggap jo amak jo abak lai ang tu. Jangan mangecek kayak gitu, Bang. Ang anak kesayangan ti, eh. Ang bali Honda dapek dek ayah ang. Aden bali Honda dapek lai ang tu. Sadarlah, Bang. Awak adiak kakak, Bang. Banyak bacot ang ah. Maju, preman. Doh.